Hello loite ho, tuni kho a hi thokang thusim ina sei ding u hi. Masang masang lai jeh hin kho neo khat ni hin mi genthei nupa ni hi acheng lhon in ahi. Ajinu hi mi melhoi tah ahin, ajipa hin aniseh hin louna atong jin, sun lhum lhum hin sum alo jin ahi. Alangkhat hin in a hin ajinu hin in lim hin nomtah satah in aum jin, sun lhum lhum hin aina hin akive jin, akisem jin, von hoi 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 hi akivon jin, hitia chun ajipa genthei ding jong hi agel phah pi pon ahi. Ajipa hi sun le jan hin na atong jin, sun le nisa noija hin genthei tah hin na atong jin, agilkel adangchah jongle thoh hamham a hin na atong jin ahi. Hinla ajinu in ajipa gentheina chu ahet phah pi pon ahi. Nikhat hi pulou helou in ajinu ha dammo in ahung dammo tan ahi. Ajipan jong ajinu dammona chu agel in ahile alungset in alainat lheh jengin ahi. Ajinu hin ahoina ding bouseh ana gel chihna chun adam theina ding hin ana gel tapon, hijeh a chun ama jong hi aleiset hinkho ana bei tan ahi. Ajipa jong ajinu thilung koma chun atouvin akap kap jengin ajinu hi angai mama jengin ahi. Ajing nikho hin ajipa in jong anei le gou jouse abon hin ajoh chai kei jin, konga kitolna ding kong neo khat hi ahin chot tan ahi. Aman jong ajinu chu adamsah kit nom, ahinsah kit nom jeh a chun kong sunga chun ajinu chu alupsah in, hitia chun tui lah chun akitolpi in, mun khat aphah hin molsang tah vanchung pha dih dih khat hi amu tan ahi. Aman jong hiche molsang chunga khun Pathen pa um teijin te atin, ajinu chu apom touvin molsang chunga chun akal tan ahile, hitia akal jing lai jeh chun amasang a hin tehse khat hi lampi a hin akitopi tan ahi. Hitia hin tehsepu khat ana touvin ahi. Amapan jong tehsepu chu amu phat in hiche Pathen pa hinte atin, ama tehsepu koma chun achen, kajinu hi damsah kit in kangai val behseh e tin asei tan ahile, tehsepu in jong hiche mipa chu amu phat in, nang hi mipa phatah, ji phatah nahin, najinu nangailut nalungset dan hi kave jou poi. Najinu kahinsah kitna dingin thil khat aumin phatea nangai angai je tin asei tan ahi. Tehsepu in pasalpa koma chun, nakhut thi at nin lang, nathisan vat thum hi najinu kam sungin vatsah le chun jan najinu hung hingdoh kit ding ahinla, najinu in bolkhel anei kit le avela hing kit lou ding tin aseipi tan ahi. Tehsepu sei bang tah in ajinu chu athisan vat thum hi avat khumsah tan ahile, ajinu chu ahung hingdoh kit tan ahi. Amani jong hitia chun kipah tah in in langin ahung kile lhon tan ahile, in ahung alhun phat na hin ajinu in ajipan anei le gou jouse, ima jouse ana johdoh phat na chun ajipa chungin alhaseh in ama jong hi alung anom tapon ahi, ajeh chu kisemna ding ho, chuteng le van thah thah kivonna ding ho hi anei tapon ahi. Nikhat hi amani nupa jong bazar in ache lhon in ahile, ajipa umlou pet na hin, mi hausa thah kong lentah a pat na hin, pasal melhoi tah khat hi ahung kumlha in ahi. Hichepa chun pasalpa ajinu amumu ahin alungset in adeival jengin ahi. Ajinu koma chun achen, nei kichenpi jengin, kanung hin juiyin, nadei nangai jouse namu ding tin asei tan ahile, ajinu in jong mi hausapa chu ana juijin ana kichenpi tan ahi. Ajipa ahung kile phat in ajinu chu aholin ahile amu jou tapon ahi. Kum phabep ache jouva hin nikhat hi bazar le hin ajinu chu amu tan ahi. Amapan jong ajinu koma hin achen, kei koma hin hung kile kit jeng tan atin ahile, ajinu in ajipa chu anuisat in, ilou thet na hin nangin kadei kangaichat bon neibolpeh jou lou, atin hiti chun aseiyin anuisat tan ahile, ajipa chu alung ahangin, ajipa in kihet in, kathisan a patna nahin kit kihet in atin ahile, ajinu in hiche thisan vat thum chu ken jong kapeh mo dem tin, akhut chu a-at in ahile, akhut na pat in thisan ahung kaidoh phat na chun ajinu chu khohelouvin a-imu in akitang lhuin athi paipai tan ahi. Chomkhat jou phat in ajinu chu thoukangpi akisuh in alengmang paipai tan ahi. Hiche nikho a pat na chu thokang hin mi thisan bou adu a angaichat e tin asei uvin ahi. Golte ho, hiche thusim hi nangai nom ahile like, share le subscribe eina bolpeh kit in.